Мадӕлон ӕвзӕгты тыххӕй закъонӕн ӕрыгон фӕсивӕд дӕр дзуапп дӕтты. Сфӕлдыстадон къорд бавдӕлд ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта зындгонд америкаг киноныв «Тепло наших тел», зӕгъгӕ. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ йын йӕ сӕйраг хъуыды дӕр аивтой. Раргом кӕнынмӕ дзы хъавынц, ныртӕккӕ ирон адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонӕй иу – аллон ӕвзаджы хъысмӕт. Нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Иуырдыгӕй дын дӕ риуы куы фехсынц, уӕд риссы, тынг риссы. Иннӕрдыгӕй та тынг аив у туг. Дзӕуджыхъӕуы Весеннийы уынджы фатеры сарӕзтой хуымӕтӕг студи. Иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ дзы зындгонд актертӕ иронау кӕй сдзурынц. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студент Черчесты Сослан ӕй ӕмбарын кӕны, кинонывтӕ нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ цӕмӕн ратӕлмац кодтой, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын афтӕ дзӕбӕх нын рауадис. Афӕлвӕрстам ӕмӕ нын цыдӕртӕ рауадис. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, йе цы роль хъазтӕн, ахӕм зын нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр зомби ахъаздзысты, афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд. Кинонывы хъайтарты иронау сдзурын кӕнынӕн бирӕ тыхтӕ бахардз кодтой. Тӕлмацгӕнӕг Бутаты Зауыр бакуыста цалдӕр кинонывыл. Йӕ руаджы иронау сдзырдтой ахӕм кинонывтӕ, куыд «Моана» ӕмӕ «Дом». Тӕлмацгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕндӕр ӕвзагыл кондӕй киноныв бындуронӕй аивы. Ӕвзӕгты тыххӕй закъон рацыдис ӕмӕ ацы кино, ацы кино уырыссаг уыдис, ме ратӕлмац кодтам ирон, ирон ӕвзагмӕ. Бафӕндыди мӕ дзы равдисын ирон ӕвзаг бирӕтӕ кӕй рох кӕнынц, уый ӕмӕ йӕ мидис кинойӕн ис уый мидӕг ӕмӕ дзы ис горӕт, горӕты хуылф цӕрынц адӕм, иронау дзурынц, хъуыды кӕнынц. Цӕмӕй киноныв хӕрзхъӕддӕр уа, уый тыххӕй йыл ӕнӕцухӕй архайынц ӕртӕ адӕймаджы. Сӕ иу зӕлтимӕ чи кусы, уыцы режиссер. Денис Ладик киноныв бацӕттӕ кӕны кӕронмӕ. Ну, на самом деле мы не коммерческая организация и... Коммерцион организаци не стӕм, архайдтам хӕдзарон уавӕрты, ис нӕм хуымӕтӕг микрофон, хъӕуы йӕ баивын. Уӕдӕ монитормӕ профессионалон хъусӕнтӕй дӕр нӕ нӕ зӕгъиккам. Ууыл нӕ банцайдзысты. Тагъд рӕстӕджы ма киноуарзджытӕ фендзысты ӕндӕр куыстытӕ дӕр. Хъуысаты Мӕдинӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.